I pteiñ u slap u hiar da wanrah biang i yei thut hei lai i wan ha u surok NH6 ha East Jaintia Hills, khamtam ha thaiñ Narpuh. Hawa ki paidbah da pyntip kiwa da em kawi ka kari khian kawa da chah tymmoh hei ktieh, wa da chna sa du ka yit donhi. Ini i or khyndaw wa tæ toh ha Kuliang heiwa ya u surok da tymmoh lut da ki moo wa i khyndaw, wei da sangeh i lai i wan ki kari. Kamwa man katæ, ym pu tip kawan jia ya ki bru em hapoh kani kari, wa da chah tymmoh hei ktieh. Ma bha ni ktieh kdam.